Cucaah Thiang Thlarau i ai langh ning kha Biakam Thar he Biakam Hlun he zeitindah ai langh? Ṭhawnnak in ai langh, Bawipa Thlarau in ai langh, Pathian ṭhawnnak ai langh, Pathian kutcak in ai langh, Pathian a rianṭuannak in ai langh. Biakam Hlun ahcun mei in ai langh, thli in ai langh, ṭhuro in ai langh. Pahnihnak, minung bantuk a si. A person, a person an ti lengmang. Pakhatnak, minung a chawnh hna. Zeiruangah minung a chawnh hna? Zeiruangah dah kan chawnh? Zeiruangah dah kan i chawnh khawh? Minung nangmah le keimah bantuk a si ti hi piang. Pahnihnak, tipil zong a pek hna. Ziah tipil a pek hna? Minung a si cu. Taksa nei lo, thlarau a si natein body a nei ve ti hi fiang. Mi kha mei in tipil a pek hna. Tang kan zoh lai. He will Jesuh nih zeiti he will teach you all thing timi kha a cawnpiak hna. Lam a hruai hna. Ziah a hru a kan hruai khawh, ziah ruah a kan cawnpiak khawh, nangmah le keimah bantuk a si ti fiang. He dwell with you and will be in you ti. Nan chungah a um lai tiah zungzal in hi hi lawng te hman his lawng te hman. Cucaah Thiang Thlarau hi mipa a si ti fiang. Pu a si lo sila pa a si la he pi a si lo male male a si female a si lo ti fiang. Zeicah mirang ṭhan si le hi le hit lawng te hman. Kan zoh hna lai tang hin Pa Pathian Jesuh minung thlarau taksa Johan ang pakhat a mei 14 ah hin bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a sa. Pathian kha bia a si. Jesuh kha bia a si. Kan Pathian kai a chuakmi kha Jesuh si. Kan Pathian kai a chuakmi kha amah a ṭhiamṭhiam si. Cucu cu taksa in kan sinah khua a sa. Khatalei chim ahcun Thiang a thlarau in kan sinah khua a sa. Pa aiawh ah kan sinah thlarau in khua a sa. Jesuh aiawh ah kan sinah taksa in khua a sa. Filipi ngan pahnih a hme pasarih Pathian cu minung mui nai langh te. Minung bantuk a cang i minung mui nai langh te. Pathian kha a thlarau in Pathian kha minung bantuk ah a rak cang i minung mui in a lang. Aho mui in dah a lang? A min pekmi Jesuh min in a lang. Cucaah Jesuh hi Pathian a si. Thiang Thlarau hi Pathian a si. Amah aiawh ah pekmi. Thiang Thlarau hi Jesuh a si. Amah Thlarau, Jesuh Thlarau kan pekmi. Johan an kuat khat a ngan pali a hme pahnih ah Jesus Jesuh Khrih cu minung in a ra ti. Jesuh Khrih cu Thiang Thlarau in a ra ti khawh. Jesuh Khrih cu a thlarau in atu a hnu bik chan ah kan sinah um ti khawh. Cucaah Thiang Thlarau kan timi hi Pa aiawh ah pekmi kan si amah Thlarau. Thiang Thlarau kan timi hi Jesuh nih amah aiawh ah pekmi amah Thlarau. Taksa a neimi sinah khua a sami anmah aiawh ah. Johan ang pathum a hme 34 Pathian nih a thlahmi pa kha a thlarau cu tling tein a pek caah Pathian bia cu a chim te. Pathian a thlahmi cu a thlarau kha a pek. Khattelei chim ahcun Pathian a thlahmi cu a thiang thlarau kha a pek. Khattelei chim ahcun Pathian nih a thlahmi cu ṭhawnnak a pek. Pathian nih a thlahmi cu a thlarau kha a pek. Pathian nih a thlahmi cu gift laksawng a pek ti khawh. Cucaah kei zong ka chim lengmang Pathian nih chiti a ka thuhmi si. Hla lei ah, music lei ah, phungchimnak lei ah talent phun phun a ka pek. Cucu Pathian chiti thuhmi kan langhnak cu cucu si. Pathian bia cu a chim ti kha nang zeidak na chim na pulpit ah nang zeidak na aupi tawn ti na rian ṭuanṭi miphun dang singah zeidak na va chim le na va holh tawn. Na luh na chuahnak ah puai ah siah nuamhnak ah siah birthday ah siah zeidak na va chim tawn. Pathian thlahmi cu Pathian bia kha a chim ti zeicah a Thiang Thlarau a pek zeicah a ṭhawnnak kha a pek zeicah a thlarau kha a pek. Thank you, thank you. Glory to God, glory to God. Korin kuat khat a ngan pahnih a hme pahra ah cu biathli cu Pathian nih a thlarau in kan sinah khan a phuan te. Pathian nih a tinhmi, a thukmi hmanh kha a coih dih hna te. Thiang Thlarau hi ahodah a si? Research a tuahtu. Thiang Thlarau hi ahodah a si? Who is the Holy Spirit ti si law santrit a si ti khawh. Ee thil kha risat a tuah i a kan tuahpi, a kan tuahpi khawh. Kan fian lomi kha kan fianter khawh. Pathian thin le lung a thuk nun kha a coih dih khawh ti zei ruangah Pathian sinin amah thlarau a si caah a neitu a thlahtu pa kong kha amah nih a dothlatpi khawh. Cucaah Cathiang hna hi Thiang Thlarau in fian khawh a si lo. Amah nih fiannak an pek hau. Thessalon kuat khat a ngan pakhat a hme paruk Thiang Thlarau nan sin i a rami bia kha lawm tein nan cohlan. Thiang Thlarau hodah si? Bia a kan fiantertu. Amah sinin atu kan chimmi pawl biathuk thu kan theih bal lo amah sinin kan hngalhmi kan theihmi si cu. Thiang Thlarau sinin hngalhmi. Cucaah Thiang Thlarau hi ahodah si? A kan fiantertu biathli a kan chimtu ti khawh si te. Peter kuat hniang an pakhat a hme pakul in 21 ah Cathiang chung a ummi profet bia kha ahohmanh nih anmah tein a sullam an hngal kho lo. Pathian sinin a rami bia kha mi nih an chim tikah Thiang Thlarau nih a fial hna caah a si ti kha. Thiang Thlarau hi minung nangmah le keimah bantuk a si caah te biathli kha an chimh i bia a kan ruah kho i thil kha a kan fianter khawh. Cucu minung nangmah le keimah bantuk a sinak. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pali in panga karlak an sin i um lio khan hi nawlbia he pek hna Jerusalem khua i chuahtak hlah u ti. Johan nih cun ti in tipilnak an pek hna sihmanhsehlaw ka hmailei in tlawmte chungah cun Thiang Thlarau in tipil pek nan si lai ti. Thiang Thlarau hi tipil a kan petu a si. Zei ruangah tipil a kan pek khawh? Mei in tipil a kan pek khawh. Nangmah le keimah bantuk si. Pumrua nei ve ti hi piang. Cu ruangah dakaw tipil a kan pek khawh ve. Cu zei in anih tu cu mei in a kan pek. A cung hramthok ka chim cang kha. Thiang Thlarau in tipil pek chan kan pha cang. Ti lawng in tipil pek chan kan pha ti lo. Cucaah tipil a petu pastor te nih khan nan herhmi cu Thiang Thlarau nan herh. Thiang Thlarau a neimi selaw cu Thiang Thlarau na neihmi he cun tiin tipil pe hna law mei ṭhawnnak Thiang Thlarau ṭhawnnak ai tel chih. Ṭhawnnak a nei. A biapi tuk hi pastor te Thiang Thlarau na co maw na nei maw ti lawng in tipil pek caan a si ti lo. Thiang Thlarau in tipil pek caan a si cang. Ti he Thiang Thlarau he mei he pek caan a si cang. Pastor te tipil petu van i fiang hram u. Ti in tipil pe hna hlah u ka ti lo, pe ko hna u. Nan pek tik hna a petu nih khan Thiang Thlarau a comi na si hau kha. Moses nih Thiang Thlarau Bawipa ṭhawnnak a co i Joshua a lu a chuan i amah bantuk tein rian a ṭuan ve. Pathian rianṭuannak kha ai continue. Zeicah a petu pa Moses kha Bawipa thlarau a nei. A petu pa Moses kha Bawipa ṭhawnnak a chungah a um. Kha cucaah tipil na pek tik hna Bawipa ṭhawnnak a neimi na si hau. Tiin tipil na peknak tikah Thiang Thlarau na neih hau. Kan i fiang la dah ka ti. Matthai ngan pathum a hme hlei khat nan sualnak nan i ngaihchih cang ti hngalhnak ah kei nih cun tiin tipilnak kan pek hna sihmanhsehlaw kan hun a ra laimi mipa nih cun Thiang Thlarau le mei in tipilnak an pek hna lai ti kha tipil petu a simi Johan bak nih a chim. Tiin kei nih kan pek hna nain a ra laimi mi fapa nih cun Thiang Thlarau in mei in an pek hna lai ti. Kha ti in lawng in ti lawng in tipil pek caan a si ti lo hi. Thiang Thlarau le mei in pek caan a si chih cang hi a pahnih tein, pathum tein. Lamkaltu ngan pariat a hme 29. Thiang Thlarau nih Philip cu a chawnh i va kal law khi rangleng khi va naih tuah a ti. Ethiopia pa sinah khan Thiang Thlarau nih Philip kha a chawnh. Ziah a chawnh? Thiang Thlarau hi nangmah le keimah bantuk mi a chawnmi si, a person a si. Pumrua a neimi, ka a nei i, mit a nei i, hna a nei i, kut le ke a nei i, body a nei i, thlarau a si ti hi a fiang. Cucaah Thiang Thlarau hi hodah a si? A person a si i, tipil zong a pe i, mi zong a chawnmi si ti hi fiang. Lamkaltu ngan 13 a hme pahnih annih nih Bawipa kha an biak i rawl an ul lio ah khan Thiang Thlarau nih a thawh hna i Barzabat, Saul, lalala pawl kha ti keimah rianṭuantu ah ka chiahpiak hna u ti. Thiang Thlarau nih a chawnh hna. Ziah a chawnh hna? Minung bantuk nangmah le keimah bantuk a person a si Thiang Thlarau hi ti fiang. Cucaah an i chawn kho, rian an ṭuanṭi kho. Kanmah minung bantuk a si caah. Zeitindah chawnh hna? Thla an cam, thangṭhatnak an tuah lio ah. Thiang Thlarau nih an chawn bal maw? An chawn bal lo. Hi an chawnh bal lo. Bawipa na thangṭhat bal lo nangmah te lo. Rawl na ul bal lo. Thiang Thlarau a chawnhmi hna minung pawl hi rawl an ul, Bawipa an thangṭhat. Sunday hna nai pum duh lo, na Thiang Thlarau an chawnh ti lai. Thangṭhatnak na tuah duh lo, phungchim na ngai duh lo, thla na cam duh lo. Thiang Thlarau chawnh khawh ding si lo kha. Thiang Thlarau chawnhmi si na duh maw? Minung nangmah keng bantuk i bia ruahmi a chawnmi a si caah rawl hna na ul hau. Pathian hna a thangṭhatmi na si hau. Lamkaltu a ngan pakul a hme 22 in 23 Thiang Thlarau hruainak zulh in Jerusalem khua ah ka kal lai i khika ah zeidah ka cungah a tlung lai ti kha ka hngalhmi cu Thiang Thlarau nih a ka chimh bantukin ti kha Paul nih Thiang Thlarau nih a chawnh, Thiang Thlarau nih a chimh, a tuar dingmi, a si te dingmi a chim. Cucaah Thiang Thlarau hi minung bantuk a si caah hmailei kong zong a kan chimh, a si laimi zong a kan chimh, a si cuahmi kong zong a kan chimh khawh. Zeicah minung bantuk a si? Lamkaltu a ngan 16 a hme paruk in pakhat. Ka hin zultu pawl nih Thiang Thlarau nih thawngṭha kha chim a kan onh lo an ti. A van tang ah hin Jesuh Thlarau nih khan a kan onh hna lo an ti ve hoi. Cucaah ka zawn ah hin lamkaltu ngan 16 a hme paruk in pasarih hin Jesuh Thlarau zong na langhter i Thiang Thlarau zong in a langhter i a dang ṭhan si le cun Bawipa Thlarau zong na langhter i a dang ṭhan si le cun Bawipa ṭhawnnak zong na langhter. Cu Thiang Thlarau hi hodah a si? Pathian Thlarau, Jesuh Thlarau, anmah pahnih aiawh bawmtu minung nangmah le keimah bantuk tein ka mit hna kut ke a neimi a si ti hi fiang. Zeicah kanmah bawmtu a pekmi si caah a bawmh dingmi minung he hin ai loin Pathian nih hin a kan pek ti hi a fiang. Pathian kha taksa in Jesuh in vawlei ra ko cu nangmah le keimah bantuk tein taksa nei. Cucaah an pahnih zaka pekmi si caah Thiang Thlarau hi a fiang tuk. Pumrua nei thlarau in a nung ti hi a fiang. Johan a ngan 15 hme 26 ka pa sinin bawmtu thlarau cu a ra lai i ka pa sinin nan sinah ka rak thlah lai i keimah kong kha an chimh hna lai ti kha. Jesuh kong a kan chimh. Zei zeidah ai law bia kan ruah kho. A chimhmi kan ngai kho, kan chimhmi kha a ngai kho ve. Bia ai ruah khomi kan si ti piang, Jesuh kong kha ai ruah khomi kan si ti piang, Cathiang kong hi ai ruah khomi kan si ti fiang. Zei ruang kan i ruah khawh? Nangmah le keimah bantuk minung bantuk a si ruangah. Johan a ngan 14, 16, 17, Johan a ngan 14 a hme 16 17. Amah cu nan chungah a nun caah nan hngalh ti. Zei ruang dah kan hngalh? Minung nangmah keimah bantukin thlarau in kan chung a nun caah. Because it neither see him or know him. He dwell with you and will be in you ti Mirang nih hi lawngte hman him lawngte hman. Johan a ngan 15 26 zong khan he will bear witness about me ti keimah kong kha an chimh hna lai ti an fianter hna lai ti keimah kong kha an ruah hna lai ti hi a hman hit a hman har a hmang lo si a hmang lo cucaah pi a hmang lo nu a hmang lo mi nu a hmang lo mipa lawng te na langhter hit hi in minung min bak na langhter. Cucaah Thiang Thlarau hi minung nangmah le keimah bantuk tein ka mit hna pumrua neimi a si ti hi a fiang. Kha minung bantuk a si. Donghnak bik Johan ang 14 26 ah he will teach you all things. Zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai. Bring to you your remembrance. Nan philhmi hmanh kha an theihter hna lai, an hngalhter ṭhan hna lai. An cawnpiak hna lai ti. Ziah kan cawnpiak khawh minung nangmah le keimah bantuk si. Zei ruangah thil kha kan theihter ṭhan khawh nangmah le keimah bantuk tein minung ka mit hna a neimi si. Pathian kha Jesuh in taksa in vawlei a ra lai. Hna, kut, mit nei tein taksa nei tein a ra. ai khat bak. Atu tu cun taksa nei ti loin thlarau kan chung ah nung in kan hmu kho ti lo. Nain minung bantuk a si ti hi fiang. Cucaah Thiang Thlarau hi hodah a si? Minung nangmah le keimah bantuk te chawnh khawhmi mei in tipil a kan petu, a kan cawnpiaktu, bia a kan ruahpitu nangmah le keimah bantuk a si ti hi fiang. I prove this message. This is Chin Hill Song Ministry of Canada. Glory to God, glory to God. Eh, Pathian ai.